Bankada Fretilin kestiona timoroan sira ne'ebé hala'o estudu iha Portugal seidauk iha títulu ba rezidénsia. Deputada bankada Fretilin, Maria Angélica Rangel, afirma, kuaze tinan tolu ona estudante timoroan sira ne'ebé eskola iha Portugal to'o agora seidauk hetan títulu de rezidénsia. Ita-nia embaixada ne'ebá mak la halo kooperasaun di'ak ho ita-nia oan sira ho país ne'ebá ou iha instituisaun ida aimar ne'e, ou adidu sira ne'ebá, ou sé de'it mak ne'ebá la iha kooperasaun. Tanba ne'e mak ita-nia oan sira to'o agora ne'e, tinan rua, tinan tolu ne'e sira la hetan títulu de rezidénsia, mezmu ke sira ativu eskola hela. Ida-ne'e mak iha difikuldade ne'e, señór ministru dehan katak rezolve ne'e. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Honório da Costa Jerónimo, esplika, estudante timoroan sira iha Portugal kontinua trata sira-nia títulu rezidénsia liuhusi plataforma imigrasaun AIMA, preenxe kritériu sira hodi hetan títulu ba rezidénsia. Títulu rezidénsia ba estudante sira. Ita hotu hatene katak governu Portugal mós iha impase polítika. Depois de vizita ofisiál ida ba Portugal, señór Primeiru-Ministru, ha'u enkontru ministru ne'e, ami iha tiha akordu, maibé depois de impase polítika, mas horikalan ha'u hetan fali informasaun katak estudante sira ne'ebé iha ne'ebá ona, sira kontinua trata sira-nia títulu rezidénsia ne'e, sira bá iha plataforma ida migrasaun nian naran AIMA, AIMA. Iha ne'ebá iha kritériu hotu kedas, sira tenke preenxe, depois sira hetan ona títulu rezidénsia ba estudante. Agora, se estudante sira ita haruka husi Timor, sira tenke vistu estudante. Para to'o iha ne'ebá, sira tenke trata ida-ne'e. Ne'ebé embaixadór Portugal mós foun, ha'u kontaktu hela nia, mas tanba iha Orsamentu Jerál do Estadu, ami rua ko'alia karik posibilidade ba oin sira bele fó espesialidade ida ba timoroan sira, maibé ida sira halo ne'e ba países CPLP tomak, estudante sira CPLP tomak. Ne'ebé ida-ne'e mak situasaun balu, ne'ebé hakarak informa. Portantu, deputada Maria Angélica simu ona informasaun husi estudante sira katak estudante sira tenta halo pedidu online no diretamente atu halo audiénsia ho adidu sira iha provínsia refere, maibé la iha rezultadu husi plataforma AIMA ne'e rasik. Nune'e estudante sira sei rejistu ilegál hela, tanba ne'e rekomenda ba governu atu orienta embaixadór Timor-Leste iha Portugal oinsá mak bele tau atensaun ba estudante sira-ne'e. Ne'e mak iha difikuldade ne'e, señór ministru dehan katak rezolve ne'e seidauk. Até horisehik mós ami sei kontaktu ho sira katak sira-nia pedidu online, sira-nia pedidu ba iha diretamente atu halo audiénsia ho ne'ebá mós AIMA la iha fó rezultadu ne'e pozitivu, nune'e ita-nia oan sira-ne'e la iha ne'ebá, la ilegál hela. Ne'e ka señór ministru, favór ida atende ida-ne'e, ba karik iha be embaixada ne'e haree, ita bele halo komunikasaun, favór ida halo tanba ita-nia oan sira la ilegál hela. Obrigada. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média